Хьалха дӀадахана долуш долу умматаш Дала кху дуьнен чохь яккха дуккха а заманаш елла, бӀешарахь, шина бӀешарахь, кхаа бӀешарахь, пхеа бӀешарахь бехаш хилла цхьа нах хьалха заман чохь, хьалха дӀадахана долу умматаш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммат а уггар дукха дехча а бӀешар яьлла кхин хьала ца долуш, 300 шарахь, 70 шарахь бен кхин дехаш дац вай, уггар дукха вехча а. Цундела веза сийлахь волуш волчу Дала окху мархий батта чохь Лайлатул-Къадри буьйса елла. И буьйса а хӀунда елла Дала? Вай хенаш йоца йолун дела, оцу Лайлатул-Къадри цхьана буьйсина вай Ӏибадат дича, оцу буьйсина и буьйса вай семъяьккхича, оцу буьйсина вай Дела хьехийча, веза сийлахь волуш волчу Дала 83 шар чу ахь Ӏибадат дина санна хьуна ял дӀаязъеш. Оццул шен элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везаш, шен элчанах а, цуьнан элчан умматах а къинхетам беш яийтина Дала и Лайлатул-Къадри буьйса а, яра мархий бутт а. Яра мархий бутт вайна ма-хаъара, веза сийлахь волуш волчу Дала фарз бина, окху чохь марханаш кхабар ницкъ кхочуш волуш волчу стаганна, яра марха кхабар фарз дина тӀедиллина вайна. Иза Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. ХӀай ийман диллина хилла болуш болу нах, كتب عليكم الصيام, марха фарз дина тӀедиллина шуна, كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалхарчарна Дала и тӀедилларах терра, لعلكم, шу хила а хила, تتقون, оцу АллахӀ Делах кхоьруш, боху Дала Къуръан чохь. ХӀара мархий бутт марханаш кхобуш болу бутт бу яра. ТӀаккха цул совнаха буьйсанна таравихь ламазаш деш буьйсанна Ӏибадат до бутт бу яра. Къуръан шена чохь дешарца нах алсам болуш, Къуръани бутт бу яра. Веза сийлахь волуш волчу Дала жоьжахате баха хьакъ хилла болу шен лайш хьалха буьтуш болу бутт бу яра. Дала шайна дуьненан даьхни а делла, оцу дуьненан даьхниций цхьаьна цу уллехь веза сийлахь волуш волчу Дала шайна камаршалла а елла болуш болчу наха, окху мархий батта чохь мискачу нехан дог хьостуш, сагӀанехь, закатехь и нах сабовлуш бутт бу яра. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: من صام رمضان, окху Рамадан батта чохь марха кхаьбнарг милла а велахь, إيمانا, Делах тешаш а волуш, واحتسابا, Делера шена ял хиларе сатуьйсуш а волуш, غفر له ما تقدم من ذنبه, цуьнан хьалха дӀа мел дахана долчу къиношна Дала гечдийр ма ду цунна, боху. Боккха Делан къинхетам бац и ткъа. Доккха дика дац и ткъа Дала вайна дина. Кхечу хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: من قام رمضان إيمانا واحتسابا, окху мархий батта чохь буьйсанна Ӏибадат динарг, буьйсанна таравихь ламазаш динарг милла а велахь, Делах тешаш а волуш, Делера шена ял хиларе сатуьйсуш а волуш, غفر له ما تقدم من ذنبه, цуьнан хьалха дӀа мел дахана долчу къиношна гечдийр ма ду цунна, боху. Иштта яра мархий бутт веза сийлахь волуш волчу Дала шен лайш жоьжахатенах хьалха буьтуш болу бутт бу яра. Ӏан Ибн Ӏаббасах дуьйцу марфуӀан, Дела реза хуьлийла цу шинне а: لله, веза сийлахь волуш волчу Дела, في كل ليلة من ليالي شهر رمضان, хӀокху мархий батта чохь хӀора буьйсанна, عند الإفطار, сарахь вай марха достучу хенахь, ألف ألف عتيق من النار, эзар-эзар жоьжахатенах нах хьалха буьтуш ву шуна Дела, боху. فإذا كان ليلة الجمعة, пӀераскан буьйса тӀееача окху Рамадан мархий батта чохь, أعتق الله في كل ساعة, оцу пӀераскан буьйсанна чохь долчу хӀора сахьти чохь эзар-эзар жоьжахатенах нах хьалха ма буьту Дала, боху, окху мархий батта чохь. كلهم, уьш берриге а, Дала хьалха буьтуш болу и берриге а лайш а, قد استوجبوا النار, жоьжахате чу баха хьакъ хилла болуш болу нах бу уьш. فإذا كان آخر ليلة من الشهر, окху Рамадан беттан тӀаьххьаллера буьйса тӀееача, кхана марха доста аьлла йолуш йолу буьйса тӀееача, أعتق الله في ذلك اليوم, оцу буьйсанна, оцу дийнахь, веза а, сийлахь волуш волчу Дала шен лайш жоьжахатенах хьалха ма буьту бах, мел буьту аьлча, بعدد ما أعتق من أول الشهر إلى آخره. Я Рамадан бутт болабелча дуьйна схьа, Рамадан бутт чекхбаллалц, оцу бутт чохь ша хьалха мел биттинчул, оццул барамехь шен лайш хьалха ма буьту Дала оцу цхьана буьйсанна. Оцу кепара веза а, сийлахь волуш волчу Дала къинхетам беш баийтина бутт бу яра. ХӀокху мархийн батта чохь марха дастийтар бохуш долу хӀума, элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «من فطر فيه صائما», марха долуш волчу стаге марха дастийтинарг милла а велахь, «كان له مغفرة لذنوبه», цуьнан къиношна Дала гечдийр ма ду, «وعتق رقبته من النار», жоьжахатенах иза хьалха а вуьтур ма ву. «وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء». И цо марха дастийтина волуш волчу стага кхаьбна долчу мархах, и марха кхаьбна волчу стагана хуьлуш йолу ял санна, цуьнга марха дастийтинчунна а хир ма ю и ял, оцу марха кхаьбна волчу стеган йолах оьшуш хӀума а доцуш. Эс меттигехь а Дала къинхетам бина-кх вайх, муха бина аьлча, марха дастийтина аьлла элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏад ца Ӏаш, эццахь Ӏад Ӏийнехьарий, масала, массеран а таро ма ца хуьлу нах чу а балийна марха дастийта. Таро йоцуш волу гӀийла миска юкъара вер вара-кх оцу хьадисан. Циггахь саца ца деш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе аьлла-кх: и марха дастийтар бохуш дерг, цхьа хурма шен ялахь, цхьа хурма кхаллийтина а марха дастийтинарг оцу юкъа воьдуш ву шуна. Нагахь санна а хила цуьнан ял хурма яцахь, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шури къурд байтина а марха дастийтинарг оцу йола юкъа гӀур ву. Нагахь санна а хила шура а цуьнан яцахь, хин къурд байтина а марха долчу стаге марха дастийтинчунна, цуьнан къиношна гечдар хир ма ду, жоьжахатенах хьалха а вуьтур ма ву, и марха кхаьбна волчу стагана йолу ял а хир ма ю цуьнан аьлла. Боккха Делан къинхетам бу-кх Дала, хӀокху дуьнен чохь массарех ша цхьатерра къинхетам беш хиларе терра, гӀийланиг, мисканиг юккъара ца воккхуш, берриш а юкъа бахийтина-кх Дала оцу йолан. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх иза. ХӀара бутт, хӀара мархий бутт веза а, сийлахь волуш волчу Дала жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш болу бутт бу хӀара, ялсаманин неӀарш хьайоьллуш болу бутт бу хӀара. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «للجنة باب», ялсаманин цхьа неӀ ю шуна. «يقال له ريان» аьлла шен цӀе йолуш неӀ ю иза. «لا يدخله إلا الصائم», оцу неӀарехула ялсамани чу ваха йиш ма яц цхьаьна а де, марха, хӀокху Рамадан батта чохь марханаш кхаьбна болчу нехан бен. Марханаш кхаьбнарг бен оцу неӀарехула ялсамани чу гӀур вац боху кхана догӀу долчу къематдийнахь. Иштта бутт бу хӀара, «تضاعف فيه الحسنات», шена чохь дика белхаш барехь нах сабовлуш болу бутт, хӀинццалц кхечу беттанашкахь шегахь лелош цхьа Ӏесалла хиллехь а, хӀара мархий бутт тӀебеача вайна го-кх массара а шегахь йолуш йолу Ӏесалла охьаюьллий. ХӀинццалц кхечу беттанашкахь маьждиге ламаз ца вогӀуш хилларг а, окху батта чохь Ӏуьйра ламаз къаьстина, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дан гӀерташ, диканаш дарехь, Далла Ӏамал ярехь нах сабовла гӀерташ болу бутт бу хӀара. «شهر», бутт бу хӀара, «تجاب فيه الدعوات», шена чохь дина долуш долчу доӀийна жоп луш болу бутт бу хӀара. «وترفع فيه الدرجات», веза а, сийлахь волуш волчу Далла гергахь лай даржа лакхадолуш болу бутт бу хӀара. «شهر», бутт бу хӀара, «أوله», шен хьалхара долуш долу дакъа, «رحمة», веза а, сийлахь волуш волчу Дала шен лайшах къинхетам беш болу бутт бу. «وأوسطه», шен юккъера дакъа, «مغفرة», веза а, сийлахь волчу Дала шен лайшна гечдеш болу бутт бу хӀара. «وآخره», шен тӀаьххьаллера долуш долу дакъа, «عتق من النار», веза а, сийлахь волуш волчу Дала жоьжахатенах шен лайш хьалха буьтуш болу бутт бу хӀара. «شهر», бутт бу хӀара, «أنزل فيه القرآن», шена чохь Къуръан доссийна бутт бу хӀара. Шена чохь Къуръан доссийна болуш болу бутт бу хӀара. Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان», и Рамадан бутт боху Дала, «الذي», и бутт бу-кх иза, «أنزل فيه القرآن», шена чохь Къуръан доссийна бутт бу иза. «أنزل الله», АллахӀ Дала доссийна-кх, أعظم كتاب, тӀех сийлахь, уггаре сийлахь долуш долу китаб, هو, и китаб хӀун дара аьлча, القرآن, Къуръан ду иза. И Къуръан доссийна Дала من أعظم مكان, уггаре сийлахь йолуш йолчу меттигера. И хӀун меттиг яра? هو اللوح المحفوظ, Лавхьул-Махьфуз яра иза. Оцу Лавхьул-Махьфуз чуьра и Къуръан доссийна-кх Дала, بأعظم ملك, уггаре сийлахь долуш долчу малайкаца цхьаьна. И муьлха малайк дара? Жабраил малайк дара иза. في أعظم بلد, уггаре сийлахь йолуш йолчу шахьар чу доссийна Дала иза. И хӀун шахьар яра? Сийлахь йолуш йолу Макка яра иза. Уггаре сийлахь болуш болчу маттахь доссийна Дала иза. Иза хӀун мотт бара аьлча, Ӏарбойн маттахь доссийна иза Дала. Уггаре сийлахь долуш долчу умматана тӀедоссийна Дала иза. Иза хӀун уммат дара аьлча, вай ду-кх иза, Дала мукъалахь. Уггаре а сийлахь волуш волчу пайхамарна тӀе а доссийна Дала иза. Иза мила вара? محمد عليه الصلاة والسلام, сий долуш волу элча Мухьаммад ву-кх иза. Муьлхачу буьйсанна доссийна иза Дала? Уггаре а сийлахь йолуш йолчу буьйсанна доссийна иза. Иза хӀун буьйса ю? Лайлатул-Къадри буьйса ю иза. И Лайлатул-Къадри буьйса а хӀокху батта чохь ю иза. Оцу кепара шена чохь а даккхий диканаш долуш болу бутт бу хӀара мархий бутт. Бакъду, веза а, сийлахь волуш волчу Дала оццул сийлахь бина баийтина хӀара бутт болушехь, цхьаболуш болу нах, хаало-кх хьуна, хӀара мархий бутт ца кхобуш. Мархий бутт, хӀокху мархий батта чохь марха ца кхобуш, Ӏар Дала бакъо елла меттиг ю, цамгарца валахь, новкъа ваьлла некъа воьдуш валахь. Масала, доьзалхочух йолчу зудчун, доьзалхо вакхош йолчу зудчун, и санна белхаш а боцуш, бехказло а йоцуш, марха ца кхобуш нах хаало вайна. Кегийрий а болуш, тӀехьаьжча, къона а болуш, могуш а болуш. صوم رمضان, хӀокху Рамадан батта чохь долуш долу марха, ركن من أركان الإسلام, хӀара бусулба дин шена тӀедогӀаделла болчу богӀамашх цхьа богӀам бу иза. Биъ ког болуш болу гӀант, оцу биъ когах цхьа ког дӀабаьккхича лаьттий гӀант? Ца лаьтта, кхаа кога тӀехь гӀант ца лаьтта. Оцу кеппара хӀара бусулба дин шена тӀедогӀабелла болчу пхеа богӀамах цхьа богӀам бу марха. ولا يجوز للمسلم, бусулба сагана мегар дац хьуна, البالغ, 15-ра ваьлла а волуш, العاقل, хьекъал чохь волуш, أن يفطر في رمضان إلا لعذر, бехказло йолуш бен, хӀара марха ца кхобуш Ӏан мегар дац цунна. Бехказло мичахь ю? من سفر, новкъа ваьлла гена некъ беш воьдуш хуьлийла иза, أو مرض, я цамгар хуьлийла цуьнгахь, أو غير ذلك, я и доцуш кхин хуьлийла. Бехказло ялахь-м Дала бакъо елла цунна. ومن أفطر, марха ца кхаьбнарг милла а валахь хӀокху мархий батта чохь, ولو يوما واحدا, цхьа мархий бен дацахь цо ца кхаьбнарг, من غير عذر, бехказло йоцуш, فقد أتى كبيرة من كبائر الذنوب, даккхийчу къинойх къа дина хьуна цо. Цхьа марха бен дацахь цо ца кхаьбнарг, даккхийчу къинойх къа латийна-кх цо. وعرض نفسه لسخط الله, оцу веза хилла волуш волу Делан оьгӀазлонга тесна хьуна цо шен дегӀ. وعقابه, Делан Ӏазап кӀел тесна хьуна цо шен дегӀ. ويلزمه, цунна тӀехь ду хьуна, التوبة, тоба дар, дохко валар. ويلزمه, цунна тӀехь ду хьуна, قضاء ما أفطر, ша ца кхаьбнарг доькъуш кхабар, хӀетте-ветте а кхаба деза цунна иза. قال الحافظ الإمام الذهبي, имам ЗахӀабичо боху, Дела реза хуьлийла цунна: أن من ترك صوم رمضان من غير عذر, бехказло йоцуш, хӀокху Рамадан бетта цхьа марха ца кхобуш Ӏийнарг милла а велахь, أنه, иза, شر من الزاني ومدمن الخمر, Далла гергахь иза мел Ӏеса ву аьлча, даиман зина болх лелочул а, даиман къеркъа муьйлуш волу стагал а боьха ма ву и Далла гергахь, хӀокху батта чохь цхьа марха бехказло йоцуш ца кхаьбна волуш волу стаг. Вайна вай ма къаста ца бо уьш. Вайна къеркъа молуш верг боьха хета, хӀунда аьлча хьуна гуш ву и къеркъа молуш. Цуьнга салам дала а ца лаьа вайна. Зина болх лелош верг боьха ву, бакъду, хаза кечвелла а волуш, могуш а волуш, шорта таро а йолуш волу стаг и марха кхобуш ца хилча, и мегаш ву-кх вайна. А Далла гергахь хьовсийша, оцу шиннал боьха ву боху иза. Дала лардойла-кх вай. Дала лардойла-кх вай. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Дела реза хуьлда Абу ХӀурайратан. Цо боху, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан салам хилларг Делан элчано элира аьлла: من أفطر يوما من رمضان, окху Рамадан баттахь бехказло а йоцуш, цхьа марха ца кхаьбна волуш волу стаг, لم يجزه صيام الدهر كله وإن صامه. КхидӀа ша хӀокху дуьнен чохь мел йоккхуш йолчу заман чохь и цхьа марха цо ерриге заман чохь доькъуш кхаьбча а меттахӀуттур ма дац цунна и цхьа марха. Шен хенан чохь ца кхаьбна долуш долу цхьа марха, кхидӀа ша дуьнен чохь мел йоккхуш йолчу хенан чохь хӀора дийнахь марха а кхобуш цо и доькъуш кхабарх, и шен хенан ца кхаьбна долу марха, и ял цунна меттахӀуттур ма яц. Доькъуш кхаьбча тӀера-м дер ду цунна, тӀера дер дац ца боху. Бакъ ду, шен хенахь кхаьбча хӀокху мархийн бутт чохь хуьлуш йолуш йолчу и ял меттахӀуттур яц-кх цунна, цо ерриге заман чохь кхабахь иза. قال الإمام ابن حزم, Ибн Хьазма боху, Дела реза хуьлийла цунна: ذنبان, ши къа ду хьуна, боху цо, ши къа. لم أجد أعظم منهما بعد الشرك بالله. Делаца накъост вар дӀадаьккхинчул тӀаьхьа оцу шиннал а доккха кхин шена къа ца хуу ши къа ду хьуна. Делаца накъост вар доккха ду, вайна ма хаьара, Дала лардойла вай. И дӀадаьллачул тӀаьхьа оцу шиннал а кхин доккха къа ма ца хаьа шена, боху цо. ХӀун ду и шиъ? Хьалхарниг: رجل أخر الصلاة حتى خرج وقتها. Цхьаъ мила ву аьлча, иза дера ву, ламаз тӀаьхьатеттинарг ву-кх иза. ХӀинца дийр дуй, тӀаккха дийр дуй бохуш, оцу ламаз хан тиллалц и ламаз ца деш, и хан тӀаьхьатеттинарг. Иза кхин доккха къа ца хаьа шена, боху цо, Делаца накъост вар доцург оцул а. ШолгӀаниг мила ву? رجل أفطر يوما من رمضان بغير عذر. Бехказло а йоцуш мархийн бутт чохь марха ца кхаьбнарг ву. Бехказло а йоцуш, мархийн бутт чохь марха ца кхаьбначул а мало еш, ламаз хан тилийтина волуш волу стагана, оцу шинне хуьлуш долуш долчу къинал доккха къа ма ца хаьа шена, Делаца накъост вар доцург, боху цо. Оцу кепара мархийн бутт забаре болх бац, кӀезиг болх бац. Нахана хьо гуш вацара аьлла, хийла хаало вайна болх беш волуш волу стаг, болх ца бало олий, болх хьалха а боккхий, Делан амру тӀехь тоттуш. Вайна хаьа. Нахана чул дика хаьа суна иза. Хала дуй. ХӀунда аьлча ас бина и болх. Багахь марха а долуш бина, хала а бина. Бакъду, марха ца кхобуш цкъа а ца бина. Башхо яц, балхахь хуьлийла хьо, некъахь хуьлийла хьо, цӀахь хуьлийла хьо, башхо яц иза. Марха ца кхобуш, ша ницкъ кхочуш волуш марха ца кхабуш, мегар дац стаг. Дала ша реза волчу Ӏамал тӀехь садогӀийла-кх вай. Оцу кеппара яра мархий бутт а вайна ма-хаъара къаьсттина закат доккхуш болуш болчу наха хӀокху мархий бутт чохь нисдо шайн закат. Яра еза хан йолун дела, хӀокху мархий бутт чохь дала гӀерташ, яра мархий бутт а иштта билгалбаьккхина хуьлу цхьана нехан. И закат даларе хьокъехь хӀун боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «خمس, пхи хӀума ду хьуна, من جاء بهن مع إيمان, Делах тешарций цхьаьна и пхи хӀума хьоьгахь далахь, دخل الجنة, ялсамани чу гӀур ву-кх хьо». Цхьа а шеко йоцуш, хӀунда аьлча элчано боху иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьалхарниг хӀун ду? «من حافظ على الصلوات الخمس», пхи ламаз хьо деш валахь. Муха? «على وضوئهن», эца ма-дезара ламаз оьцуш, «وركوعهن», дан ма-дезара рукуӀ деш, «وسجودهن», дан ма-дезара сужуд деш, «ومواقيتهن», ламаз хан ларъеш, пхи ламаз деш хьо валахь. «وصام رمضان», яра мархий бутт кхобуш хьо валахь. «وحج البيت», хьаьжий цӀа хьо воьдуш валахь, «إن استطاع إليه», цига ваха ницкъ кхочуш хьо валахь. «وأعطى الزكاة», нагахь санна хила закат бараме хьалдаьлла долуш долчу даьхни тӀера закат доккхуш хьо валахь. И пхи хӀума хьоьгахь далахь, Делах тешарций цхьаьна, цхьа а шеко йоцуш ялсамани чу гӀур ву-кх хьо, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏан Джабирах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, къала, цо боху: «قال رجل», цхьана къонахчо элира: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, أرأيت إن أدى الرجل زكاة ماله?» ХӀай Делан элча, къонахчо шен закат бараме хьалакхаьчна долчу даьхни тӀера закат дӀаделлача хӀун хир ду оцу къонахчунна, хӀай Делан элча? فقال صلى الله عليه وسلم, Делан салам хилларг Делан элчано элира: «من أدى زكاة ماله», шен дохан тӀера закат дӀалелла волуш волу стаг, «ذهب عنه شره», вон дӀадер ду кху стагера. Вон дӀадер ду цуьнгара, шен дахана тӀера закат и дӀалуш валахь. Буха дисина долуш долу даьхни цӀанлур ду цуьнан. И ша закат бохуш долчу дешан маьӀна хьан даьхни цӀандар боху маьӀна ду цуьнан. Хьан и цӀан маца луш ду? Цу тӀера ахь нехан хьакъ дӀаделча. Нехан хьакъ ду ахь дӀалуш дерг. Нехан хьакъ. Ахь цу тӀера и дӀаделчи, хьан буха дисина даьхни цӀанло, и са доккху Дала. Амма ахь и дӀа ца делчи, ахь бӀаьрмецкал йичи, я ахь мало йичи, хьан буха дисина долуш долу даьхни цо бехдеш ду. Цо бехдеш ду иза. صاحب الزكاة, и закат дӀалуш волуш волу стаганна, и мила ву аьлча, и закат дӀалуш волуш волу стаг, موعود, веза а сийлахь волуш волчу Дала шена чӀагӀо йина ву иза. ХӀун чӀагӀо йина Дала цунна? بالزيادة في الدنيا على ما أنفق, цо дӀаделла долуш долу даьхнех веза хила волуш волчу Дала цунна сов доккхур ма ду ша аьлла чӀагӀо йина. بسم الله الرحمن الرحيم, Дала Къуръан чохь боху: وما أنفقتم من شيء, аша дӀаделла долуш долу хӀума сагӀина, закатан аша дӀаделла долуш долу хӀума, فهو, и АллахӀ Дела, يخلفه, и шуна кхин а са доккхур долуш ву шуна, وهو خير الرازقين, рицкъ лучарех тӀех диканиг ву-кх и АллахӀ Дела боху. Рицкъ луш верг ву АллахӀ Дела. Ша тӀедиллина долуш долу фарз ахь кхочушдичи, Дала хьайна хьаделлачу рицкъанах нехан хьакъ ахь дӀаделча, и веза хила волуш волу Дела иза са доккхуш ву. Ахь бӀаьрмецкаллин и сацийчи, тӀаккха веза хила волуш волу Дела наб еш вац, я набар тартош вац. Цхьа а цхьа хӀума дицдеш вац. Цхьа а цхьа хӀума дицдеш вац. Тахана дӀалелар ву хьо. Кхана бутт баьлча, шо даьлча, хьуна дицделлачу кепара Дала юха гора вохуьйту хьо. Бакъ ду, дӀалуш болуш болу нах, вайна ма-хаъара, хастийна-кх, Дала Къуръан чохь хастийна уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь хастийна уьш. Кхана догӀу долчу къематдийнахь ялсамане хир ю царна, шайн дахана тӀера закат дӀалуш болуш болчу нахана. Амма и дӀа ца луш болуш болу нах, Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يكنزون الذهب والفضة. Деши а, дети а долуш болу нах, оцу юккъе догӀуш ду ахча а, важа дӀадолуш долу даьхни дерриге а. Дуьненан таро, аьтто болуш болу нах. ولا ينفقونها في سبيل الله, Делан новкъахь и дӀалуш уьш бацахь. فبشرهم بعذاب أليم, лазош долуш долу Ӏазап царна хир ду алий, кхаъ баккхалахь цаьрга, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала лардойла вай. وقال تعالى, кхечу аятехь боху Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين, оцу нахана ма моьттийла, يبخلون, бӀаьрмецкал еш болу, بما آتاهم الله من فضله, Дала шен къинхетам бина шайна делла долчу рицкъанах. هو خيرا لهم, шаьш и дӀа ца делча, шайна дика ду ма моттийла царна. И бохург хӀун ду? Ша оцу дохна тӀера ахча дӀа а ца делла, ша и дитича, шен даьхни алссам лаьттар ду ма моттийла цунна, цунна дика ду ма моттийла иза. بل, бакъ ду шуна, هو شر لهم, цунна вон ду шуна иза. سيطوقون ما بخلوا به, цо бӀаьрмецкал йина, дӀа ца луш сацийна долуш долу и дуьненан даьхни тӀетосур ду-кх цунна Дала يوم القيامة, кхана догӀу долчу къематдийнахь. И муха тосур ду аьлча, элчано билгалдина иза шен хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏан Аби ХӀурайрата дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлийла цунна: من آتاه الله مالا, Дала шена дуьненан даьхни делла волуш волу стаг, فلم يؤد زكاته, нагахь санна а хила оцу дохна тӀера цо закат дӀа ца лахь, مثل له ماله يوم القيامة, кхана догӀу долчу къематдийнахь и цуьнан даьхни, цо дӀа ца делла долу закат, дӀа ца делла долу даьхни тӀетосур ду цунна. Муха? شجاعا أقرع, шена тӀехь чо боцуш болу лаьхьа бина, саьрмик бина тӀетосур бу цунна иза кхана къематдийнахь. له زبيبتان, бета тӀехьа-сехьа шина агӀор шиъ тӀеди а болуш хир бу боху и саьрмик. يطوقه يوم القيامة, оцу лайнах дӀахьаьрчир бу-кх иза кхана къематдийнахь. ثم يأخذ بلهزميه, оцу лай ши моччахула хьа а лаьцна оцу саьрмико: أنا مالك, со хьан даьхни ду хьуна. أنا كنزك, со дуьнен чохь хьан хилла йолуш йолу таро ю хьуна бохуш, оцу саьрмико кай етташ, оцу саьрмико Ӏазап деш хир ву боху и закат дӀа ца луш волуш волу лай. Цу тӀехь и аят дийшира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хӀинца хьалхо деш долу аят: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين يبخلون, бӀаьрмецкал еш болчу нахана ма моттийла, и шаьш еш йолу бӀаьрмецкалла, и даьхний шаьш буха сацийта шайна дика ду моттийла царна иза. Бакъ ду шуна, боху Дала, и царна вон ду шуна, вочу агӀор доьрзур ду шуна и цхьана дийнахь. وقال صلى الله عليه وسلم, Делан салам хиларг Делан Элчано боху: وما منع قوم زكاة أموالهم. Цхьана наха шайн дохан тӀера закат дӀа ца луш юхатухур ма дац, и сацор ма дац, إلا منعوا القطر من السماء, веза хила волуш волчу Дала стигалара охьадоуьйтуш долу догӀа сацош бен. Элчано аьлла-кх иза, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьарчу заман чохь таро а, хьал долуш болчу наха закат дӀа ца далар бахьана долуш Дала стигалара доуьйтуш долу догӀа сацор ма ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мотт ца хууш долу хьайбанаш дацахьара аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и нах бахьана долуш, закат дӀа ца луш болу нах бахьана долуш Дала стигалара тӀадам охьабоуьйтур ма бацара. Оцу мотт ца хууш долчу хьайбанах къинхетам бина доуьйтур ду-кх Дала доуьйтуш долу догӀа. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Дела реза хуьлда Абу ХӀурайратах. Цо боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан салам хуьлда Делан Элчано элира: ما من صاحب كنز, хьал долуш волу, муьлхха а волуш волу стаг ма вац, элира цо, لا يؤدي زكاته, шен закат ца доккхуш волу, إلا أحمي عليه, и цо дуьнен чохь дӀа а ца луш, закат дӀа а ца луш, цо сацийна долуш долчу даьхнех, и даьхни жоьжахати чохь дохдийна дӀахӀоттор ду цунна. فيجعل صفائح, оцу даьхнех экъанаш йийр ю боху, кхана догӀу долчу къематдийнахь жоьжахати чохь оцу стаганна, цо дӀа ца делла долчу даьхнех экъанаш йийр ю. فيكوى بها جنباه وجبينه. Оцу экъанций цхьана дуьнен чохь вай зударша хӀуманаш итто муха хьокху, оцу кепара и экъанаш йохйина, жоьжахатин цӀарца цӀийна и экъанаш тӀехьоькхур ю боху оцу стагана оцу чохь. Дала лардойла-кх вай. حتى يحكم الله بين عباده, веза хила волуш волчу Дала шен лайшна юкъахь кхел, хьукме къастийна валлалц и Ӏазап дийр ду цунна. في يوم, дийнахь, и де мел хир ду аьлча, мел деха хир ду аьлча, كان مقداره 50000 سنة, тахана дуьнен чохь долуш долу 50 эзар шо, мел деха ду, 50 эзар шо санна деха и де дахдина, оцу дийнахь чохь и Ӏазап дийр ду-кх и закат дӀа ца луш волчу стаганна, цуьнан закатах и деш, и цӀера экъанаш йина уьш тӀеӀуьттуш вагор ву иза. Цул тӀаьхьа Дала шен лайшна юкъахь кхел, хьукме къастийна веллачул тӀаьхьа, ثم يرى سبيلا, цул тӀаьхьа шен некъ гур бу цунна, إما إلى الجنة, я ялсамани чу боьжучу некъ хир бу цунна, وإما إلى النار, я жоьжахати чу боьжучу некъ хир бу цунна. Оцу шиннах цхьаъ хир бу, и дика хууш верг АллахӀ Дела а ву. Веза а, сийлахь волуш волчу Дала окху мархий батта чохь Ӏибадат а дина, яра кхаба а кхаьбна, окху чохь Дела реза вина болчу нахах дойла вай. Веза а, сийлахь волуш волчу Дала Ша реза воцуш долу хӀума дӀадаккха хӀокху чохь, цунах юхадовла ийман, ницкъ, тавфикъ, кхетам лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.